Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di. Asna simba ko Allahu Ta'ala, na di ko ta aya maana niyan na samt. Aya maana samt na tatark. Aya pn a pnanggilaan ka, na oba ka di makapamaganta. Isa man a di tano kaibolongan sangkai a lawas tano na di ngangari, a da tolan on. Miyakaisa ko na adn a mama a pphangowasa, aya maana niyan na rngit. Na aya iran a kapphangowasa rngit, oway, na da mati, na di na mama di mangowasa rngit, na miyaoma mama. Tig iyan a gaya, tonaa na pphangowasa, tig iyan a rngit. Aya tig iyan a miyakowa akn na lima. Tlo a babay ron, na dowa a mama on. Tig iyan a manga pd iyan a ino a tlo a, ino a tlo a tlo a. A tlo a babay ron, na dowa a mama on. Na tig iyan a ino a tlo a, tlo a babay ron. O, a so tlo ron a rngit. Na sii kami ako, ko manga babay, di mamagingoto a tlo kataw. Na bo di mapikadakala naman mamagingoto, na kadakadakala mimboto a tiyan a nakakoto na, kaya pakamboto a tiyan a, gani, sii ngoto ako, ano? Mimboto a, yan, yan, ah. Sabi, ano, manga babay, ano, bos, ay. O, kapamaganta, o, iyan a kapamaganta, kaya kadakalayo, na ashaddu minaz zina. So kapamaganta, tig o Nabi, na mala a dosa on a di so kazina. Ka so kazina, kapamakaisa ka makawin, tabiya kano, ba kano gabalan di manga babay, na aya maana niyan, na asal a gna kano taw a di niyan babalinganan, na tawbat ko Allahu Ta'ala na pakatawbat o Allah. Apiya ki galbk ka a mala a kadosaan, na asal a di nga babalinganan na pakatawbat o Allahu Ta'ala. Na so kapamaganta, tig o Nabi, na di iprila o Allahu Ta'ala sa taman sa di karilaan o kiyamaganta ka. Da ka ba ka so kiyamaganta, rila ako nga, o, miyatero akn a di, ito na oto. Kaya basta importante na, kaya to kawan na ka. Tero, ato na oto, a secret. Tero, ato na oto. Ha, so na, ya, tero na so na, wala yung. Ini, ay, ya, siya. Wala ka na matutuli, kamula. Ya, di ba, rila. Wata, ha? Aya maana niyan na pada di ka kinusa na di ka pamaganta. Oway, di nga tig tano a balbala, nga ba aya balbal, na di ako ka tig tano a silayo. Aya titho a pkn sa sapo a miyatay, na so taw a taliyataan. Di nga tig tano a daw, di nga sa kaonan na di malalayo. Di ako ron barati a balata a bdeng. O bisa ba sa kani na papakihan, ha? Di tiga kiro binarobi, di mo sumi. Ondo biya kata mo sa di daw sana maguna ko na. Ari isa ka, bas di mo sumi, kata ako. Di biya, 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 di ko pwede di kawasa, biya masero ako. Kaya mo na nalawas sa talo playboy. Sabi lang ko magi, mati pa gida, talo sa salad. Ang mabusa mo, lung na diyan ako. Baka tuloy. Ha? Ano ba, da kaya ba pangalan, diyan na kita na di malalayo, ha, kabra. Musa ba sani ba pangalan, na di, ang di kapitan, na roko bibita sa, kaya ko. Na mati ito magagagin, na sisiya ko man, na may nasa gawin, na roko man sa Saudi, kami ako marako. Aya kaya, beneban, aya pa man, na pagka na sabo, miyatay, na so taw a taliyataan, na pagpakay ko niyan sa pagdiyan. Igira madadang iyan so pd iyan, langon a bantolan, kaya sii ko ana. Sii sa kabasa, pero ina, mata, wala, api, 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 ya. Kami ni ka tali udian. Di niya, api, api, api. Di ma api, api. Allahu Akbar. Mano ana api, api, api. Adi pn a balbala, na gto na mana na mas mala ka lagi ko balbala di, mas mala ka lagi ko balbala, usay ka na di Allahu Ta'ala. Ana gto na tabi, na, mata wala ka. Para tagiyan na siya po ka. Sakali na miyasab. Ati ron na, gare, di ka na lalan, na gabala ko. Mapoti bo ka, patas bo. Ati abo di kan. Mata wala, miyalay nga. Wala, miyalay nga, mapisto. Wala, miyalay, wala, miyalay, wala, miyalay, miyalay, wala. Ata ko, peke yan. Iya, mama siya, ako, peke yan, shaytan. Tabi, ana, gto ron kan. Mas mala ka lagi ko shaytan, na di suwad Ta'ala. Ibo di kan, gto ron. Mata wala, tabi. Ana gto na mas mala ka, ino nga pn a galang ni shaytan, a ba, aya bo a kabinasa ko shaytan, na oway na idin o Allahu Ta'ala ko shaytan. Asal a kiyakatatalman ka so Allahu Ta'ala, na ba ka niyan kabinasaan. Aya pitharo o Allah na so shaytan na yukhawwifunakum, na pphangangana kano niyan. Na o ba niyo, tig o Allahu Ta'ala, na ibo a kano niyan so Allahu Ta'ala. Ino ko da mabatiya nga aya ta so shaytan, na o ba niyo kano, tig o Allah, pagilay tano o Allah, ka piyasa ka na piyalapan ako nga maito. Na ba maito ka man, na? Ba, kami a kaya na, na ba maito, tumada ako na dokta, di, mali, bala sa wala. Kulong yung anak, wata na to, kami a siya, kurang tao, tao na babuwata. Iyan na di ko sa mata. Ako di, di ko sa. Iyan na sa kano man a mga alim, na ako malito, iyan na ba ako malito, na ba ako malito. Alay, bala sa wala. Iyan, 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 ako mga pala, iyan, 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 Iya, wala tanaw. Ya, ko niya so. Iya, iya, ko niyan, ako niyan, iya. Agi ko mama ka na, nga na, bago ka makapalid, mata niyan, na miyakaliga-liga. Na taw ala kami sita. Taw si Buma ko, mamiyada ko. Basta mapikir ka na, peti po ko, ko ruwas niyan. Tig iyan a miyakowa ko a di man. Lomapakatn anan. Wa kano na kibatiya so Ayatul Kursi, mama di magona di kano ni ta. Ago, miyagda makana. Ida! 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 Ina niya kala ganda ko. Ina mana, ida, ida, ida. Ati, ina tama na ko. Ato, ato, mama, miyapada huruf. Masa kiya, ida, tama ko. Tig iyan a miyagda. Na tig iyan a di ka na pmbatiya na ka. Na katoto mo, basta ikaw sa ka. Na matang a miyagda so kalakang. Di ka na miyasarba. Ano ko magupiya kailangan mamati na tiga sa. Ati na basta di ko na wala, pero wala lang, no? Na tig iyan a oway, magawa ko ron. Na sa di ka pero mana. Na tig iyan a magawa ko. Na tig iyan a oway, magawa ko ron, ha. Siya ko ron. Di ka na ba, di na, di ko pagawa ko. Ano yung sugar niya? Tig iyan a di ko miyawa, basta lang siya. Tatatatawa na ako niya. Di na alam, matulog to. Na di na magawa, tig iyan a magawa mo. May ko na, di ko matulog, mata ko. Tawid ka na magawa. Ano yung sugar niya? Di na yun, ada, wala, wala, sa mga wala, na, pakalot, sa mga mabo. Wala, sa kanya, pakalot, mga marami ko. Sa kanya, ipipuna. So, kaya ba tayo sa mga ayat na inipuro, na tig iyan a ino, ana rin ako ka. Aya maana niyan, na di ka pakay a ba nga pphangangalakan ko wata ka. Basta wata ka na di nga pphangangalakan. Makana na ba ngka. Na, di ka sa, na shaytan, na shaytan. Na, mabuwa, sumunod ka sa tolang na, tao, di ko na ko sa sa baso. Di. Natay taro. Cuma na rin so wata na iba niya mapiya na kung gumana anak siya. Ilay niyo na skano so manga wata, miyangako ko a mapiya na. Ino iba niya mapiya, inisabap rka o Allah, ilay na goma niyan. Ino so wata na aya kailangan na pgay o wata ko loks iyan na mapiya. Tapos nga man na ilay na goma niyan na bara sambayang. Apiya maito so wata, na kiyataka nga sambayang a sabay. Na di magomi a wata na miyangilbod sa sawa, kiyasako na di di. Pa, pa. Na tapos nga man na kowa ka sa Quran, na pmbatiya na ka, na apiya mago, aya miyakowa wata ka na, miyabro na pmbatiya niyan mago. Na tapos nga di ka di siya sa walay. Apa ka mo betul kanya karaoke? Apa ta wala kanya mago nga wata ka na, kailangan na, grabe. Na tapos nga miyakowa so wata ka, na miyakowa so wata ka, na miyakowa so wata ka, na ana awi niyan na miyataw niyan. Abe, dede, mame, miyakatona ako sa 1,000. Abe, di nga na kowa kabawan. Di nga na kowa, a di kapakay. Basta miyatona, di kapakay a ba nga kowa. Witang aki imam, witang aki alim, witang aki sheikh, witang aki solotan, anya miyanom sa masgit. Oy, kna ba bititnga kano a karoma? Tanga laki ka. Laki ko. Malayo to nga wata. Ay, mata na kaya. Ay, ito pn a bali sokat na, ito pn a ba makala. Ito nga tao na, ito pn a bali ito. Mga na, ako. Abi ko na nga wata. Iya pn a nga istay na Maranao, tabi o pn a miyatolog ka, kailangan ay, mana na, ipn a lalong sa mga tanong, no, asumag na, miyaligal sa teko muna. Da giyanan sa kitab, katii a manga alim. Aya ko komanin na, amay ka dn a ba ka tolog, na dn ko na ka. Na oriyan o saragon, na ipamamagay ka a sadaka o kirkon. O golalan, na dn a miyakatolog, o miyasaragon, na basa nga na so oriyan na, bagi-bagi nga ko kailangan, kailangan a pobre, na miyapakasadaka nga, na da mailang so aya maana niyan na minibagak ko taw. Miyakatolog ka pn na, miyapakasadaka nga on. Kna ba di nga ko komanin makaosa, makatolog i pananawag. Na da ko na pakasmbag na kapakay a miyaligal sa teko mon. Na mali di ko na ba matalo ko tipo na, atay kira sangaya, sangaya ba? Atay niya kabaga! Sa manawi na, kaya po pagtong ni na di lagi. Apara da makan lagi. Aya po, pagtong na da ma. Aya pa ina. Aya katalo na da, tingin na niya, kaya ko na ba di na ni kokoman. Ako to, pagana yun, no? Aya maana niyan na katatangan ikadowa. Basta togo na niyan matago rka, na kiyababayaan ka o Allahu Ta'ala. Atawakkalu ala Allah, atawakkalu ala Allah. Na so kapphanarig ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya man ka a ginawa ngka a so masarig, mapasang i katawakal ko Allah, di so ba ino manga ulama, di so ba ino manga tabligh, a yakin. Aya tero na yakin na mapasang i katawakal ko Allah. Isa man a kariribatan o paratiyaya o sabagi ko sabaad a tabiya. Kna ba langon, na maada on so yakin, maada on so pakatawakal ko Allah. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi. O serakan kano ko Allahu Ta'ala, a tawakal kano ko Allah, so malik kano ko Allahu Ta'ala, la razaqakum, na ibtad oto o Nabi, ka rizkian kano o Allahu Ta'ala, sa datar o kapagpran iyan ko papano, a da miyatap, na da matatago ko tekol iyan, na kagiya ko magabi a manga tana, o kayo a da ko iyan, na mapapano a tekol iyan. Da man oto a kapagpran o Allahu Ta'ala. Miyakaisa ko na isa ini a kiyasabapan o Allah a kiyapakapag-Islam o Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham, aya pakasari na dato. Bani bali a ulama ka miyag-Islam. Ka miyakaisa na tomitindg a gokoda. Na mailay niyan a darayo, di nga darayo, a. Igla, igla Mranaw iyan, o. English iyan. Darayo. Na mailay niyan a di nga mama a kn sa roti, na niyan kapagopi sa sangka roti niyan. A kinowa niyan ko lolopat niyan, na niyan o kakna, na miyako manga darayo, na o niyan o laki sayo kota, o niyan o tolisa. Na kori akn dolo sa iyo, miyada so ipagodo akn, katiyo di salak na ko tadarayo. Na miyakaw Ibrahim bin Adham a gokoda, na o niyan a kikitid ko tadarayo. Na o niyan a kina sini pliyo gdero sangkoto a poro-poro a palaw. Na tiyakndg na ba ko Ibrahim bin Adham. Di siyabapan o Allah, kiyatoron o Allah, kiyapakapag-Islam i Ibrahim bin Adham, mimbali a awliya, na mimbali a pn a mala a ulama. O niyan on a kimaoma na adn sa giribro a maito sangkoto a poro a palaw, na somiyolog so darayo. Na somiyolog on mago so Ibrahim bin Adham ka pikitid iyan angkoto a darayo. Na o niyan on mailay angkoto a darayo, na siribet iyan sa di angkoto a rarb o mama a makaiga. Na mailay niyan angkoto a mama a makaiga, na da a mbala a lima niyan ka piyoto, na tiyaptap so mbala a lima niyan. Na tiyaptap pn so mbala a ai niyan ka da lambaw. Langon da, aya bo a lambaw na sasakoto na lawas. Na kinowa angkoto a darayo, na inibtad iyan a rarb iyan, a ppno ka ano angkoto a darayo, inipron iyan, na pron iyan, ipsongit iyan sangkoto a mama. Kamano oto a basta kiyaadn pn a lamba a khakan ka ko doniya na di ka matag matay. Kagiya nga paratiyaya imanto a sabagi, a tig iyan a go makapag-Islam ako, na matatag latihan. Aya imanto a paratiyaya imanto na paratiyaya pismbaan. Tabiya na makasagi bo. Tabiya. O, ha? Aya maana niyan, na kagiya ko mailay niyan, na ppno ka angkoto a darayo, na ipsongit iyan sangkoto a mama, na pkidin mabo. Na ona miyakagoro ka dn so Ibrahim bin Adham. Miyakagiro, subhanaka ya Rabb, miyasoti-soti ka ya Allah. Taman a miyatoniyan so tohan iyan, miyakapagalatan a. Alo miyaoma so darayo, mabano ko masa para ingd iyan oto. O, ano niyan ko na kisong iyan oto a mama na, o, da mbala a lima, da mbala a ai, miyataptap. Na pagolog so Ibrahim bin Adham, tig iyan a garay. Ino ka nan? Tig iyan a miyathay ko si iman. Aya kiyathay ko si iman, miyakapitolan ako sii. Tig iyan a ino aya kiyathay sa lima nga na kiyathay sa ai, na tig iyan a adn a mama sakn a tajir, padagang ako, tig iyan, padagang ako a mala. Na tiyolisa ako, tig iyan, angkoto a manga tolisan. Na kinowa iyan so tamok akn, dagangan akn, pirak akn. Na piyotolan ako niyan sa mbala a lima, na piyotolan ako niyan sa mbala a ai. Na aya kathay iran na ba ko miyatay ka miptapati ako. Na inilbd ako iran sangkai a poro a palaw, sangkai a girb. A para da pkatondangan ko manga pamilya akn. Na aya kathay iran na ba ko miyatay. Kathay da ko bo tig iyan matay, ka aya sasabapan o Allah a kapphakakan akn na di nga na darayo. Oman i kapipitan a na miyoman iyan a pangni, na di nga rakn i pangpiyan i songit iyan rakn. Oway. Na maoto no man a mapakaoma pn a tig iyan a mikamagabi. Oway. A di maoli man o di sangkoto a darayo. Sa pkikaniyan sangkoto a paman ako na giya halal ka so Allah Ta'ala. Ba niyan katawi. O, ha? Na di tig iyan a ki. Oway, ida ka na kapatay a sabapan o Allah Ta'ala. Tuwi. Ashhadu an la ilaha illallah. Pizaksian akn a da simba na inonta so Allah Ta'ala. Sa imanto na miyag-Islam ako dn. Oniyan on a kiyabidi siya gito. Sa sabto na bo. Inibaling ko manga pamilya niyan. Kna manga miyakapito na da ron mada, da ron mara. Makaign. Na tig o Ibrahim bin Adham a antonaa i miyasogo ko pphakasong a sii. Na tig iyan a da, na kiya di a kira man. Aya so Allah Ta'ala na kokoma. Opama mababo ka, wana, na sa di man siya kiyo. Di maobay. Wana, na mana ka pphakagagawa, aya maana niyan, aya katharo o Nabi, na tig iyan a, "Innan nafsa lan tamut hatta yastakmila rizqaha." Mataan a tig o Nabi, a so manosiya, so ginawa, na di dn matay sa taman sa di niyan matarotop so gaka niyan. Basta giya matarotop so gaka na ka ko doniya, miyapasad. Basta di ka kani sa bgd a baya tig ka da, o ba tano makowa di man a di tano mamakakan. A pd tig o Nabi na isa a karibatan. Na giyangkoto a la taghtanim. Gada da rizki, gada, fa innaha khati'atun kabira. O ba nga di pakadabara a akal ka ko patag ko kawiyagan ka ko a manga mapita. A maala ka ba nga di makada, ba tano di makakan mapita. Ka miyakalalan a karibatan tig o Nabi na isa. Tawakal ka ko Allah, sa raso gdbk ka na Sasangan angka so galbk ka, ka sasangan magold sa sasangan iyan. Ikadowa, o, kapalamagan iyan, miyapasad magold. Ikadowa a da a bigan o Allahu Ta'ala, ino taw so taw a kiyababaan o Allah. At-tawadu, na kapangalimbabaan. Kapangalimbabaan, tawadu. Basta katago nga siya na miyapd ka ko taw a kiyababaan o Allah. Mangalimbabaan, kna ba amo. Magistorya na kna ba skaniyan wiya katoro, na skaniyan riba. Madakl man a magistorya na mirit ka, mas matiya nga rka, matama, mas matiya ko di ka. Pamana katoro, na skaniyan riba, kapatay rka. Na antonaa i kapat, adi pagosarang i kapat, na az-zuhdu fid dunya, na baloy angka a ginawa ngka ko doniya a di ngka kalilipatan so Tuhan ka. Mangingisokor ka ko Allah. Kna ba di ngkoto a pamana kalilipatan so Tuhan, pamana mo kadar, na sa katakadmi nga so Allah. Dato kadar.